Bagi kalian yang penasaran dengan hasil dari mikrofon Boyaling, saya akan mencoba menggunakan mikrofon ini di luar dengan kondisi jalanan yang ramai. Seperti apa hasilnya? Tonton video ini sampai habis. Seperti apa untuk fitur anti noise cancellation-nya? Ini sekarang saya berada di Jalan Langensari nomor 23 di Gondokusuman. Dengan keramaian seperti ini, apakah untuk ANC-nya berjalan? Yuk kita coba ya.